Tipraland tamoni bagwi? Tripura ha tabuk saboni yago? Hachukni thwngkwrwng boro thangwi sogwinai? Saboba phemloknai eba saboba dophani samung khlainai? Swngmung tei phirokmungni bisingo tamo tong kok silchamung? Jotono srai srai khe nuknai chini khorangni kok salai pandani bisingtwi hasteni joto lukurok. Chanai khe tosi, bujanai khe rojong. A obostha thang soikha. Daboni wngkha o, hai wngwi se ang to Tipra ha ma khlaio. Tipra ha wngnani swkang, IPFT Tipra ha wngnani swkang. Saboni nogo thangwi ang onurudh khlaiya tongkha. Ogur babu nogo thangwi khlaio, Buddha babu nogo thangwi khlaio, Binoy babu no thangwi khlaio. Erpore ei je Ogur babu, NC Debbarma ekjon president, bini kok maniya, thangnai 2016 ni rasta rukhu, road blockade je movement o, bo bising bising yang nini Assam ni neta rok bai neta wngna hinwi nai consult khlaiya, swngbai kuya bai kok saya. Binoy babu bore bisingtwi chukti wngwi plane ticket tukut khlainai paikha. Aptike ekjon neta without consultation, without discussion with the present existing president, aptike samung khlainani to uchit. Ang tei kisa srai srai wngnani muchungmani hwnkha khe, tabuk je IPFT bodol kak thani nwng tabuk Ogur Debbarma no yasi surmani abo hai sile. Karna bini kok ni, bini activities ni, past ni activities ni sama se. Tabuk ban logi tongkhu. Hai ni dol kangmani kok no se ma sable, kubui kok sana tangnai ble. Othoba Tipraland maya chini swkang State Council ma hangke, nwng Ranjit Babu, ang Rajesh Debbarma, handicap ba, chwng tini paralyze wngwi nai, somosto wngwi pongu wngnai, cancer ruk wngwi nai, thwiya thangwi nai ba. Obo wngkha ek kotha andoloni cholar pothe, oboti political power chini thani phaikha hwnkhe, o Tipraland andolono teibo shoktisali andolon khlai manai. Gotona boli dabo kok sakhe sabo khlai kena, a gotona dabo nwng uansuk naisidi a borok sabo. Thaichuk sai thangkha ang, kunu phuru hwnkhe bini mwkhang singhoni mwkhang, kunu phuru hwnkhe bini mwkhang siyalni mwkhang, kunu phuru bini mwkhang hwnkhe mwsani mwkhang. Abdike tongwi nai dolo bibhinno kisu tongwi chini o ancholik dol swbai thini bo chini bisingo khoroksa khoroknwi borok tabuk tongo. Puram swbai rin sani to Ogur Debbarma. Puram swbai rin sani to Buddha Debbarma, Binoy Debbarma press conference khlai ang to kwrwi blaro. Tahini bagwi Rajesh Debbarma jaga tubu kha. Na Rajesh Debbarma borok thanga kani chehara arong thang waida.